тахана вайн пачхьалкхан декхар кхочушдеш бахана вайн доьзалш бу. ХӀоранна чуьра бохург санна, цхьана вешийнаг ву, вукхунна шенаг ву, вукхунна кӀентанаг ву, вукхунна лулахо ву, вукхунна йиша-вашех ву. Массо а чуьра бохург санна, вайн бераш бахана, Дела реза хила царна. Иштта оцу Украинехь долчу и зулам, вайн махка дарна кхоьруш, и дерзано геннахь доллуш сацийча атта ду аьлла, тӀаккха вайн пачхьалкхан паччахьо бинчу сацамца эццехь еш йолу операцехь юкъахь ду вайн бераш. Къаьсттина хӀокху тӀаьхьарчу 10 дийнахь буьйсанна вай гӀуьттучу хенахь, доӀийца уьш бехар, доӀийца уьш Ӏалашбар бехар, могуш, маьрша болуш, кхиаме болуш, шайн дай-наной баккхий беш, шайн доьзалш баккхий беш, шаьш кхоийла болуш, толамца, кхиамца уьш цӀа берзабар доьхуш долу доӀанаш дар массара совдаккхар лаьа суна. ХӀокху тӀаьхьарчу 10 дийнахь чохь Дала уьш бехар лойла вайна, вай уьш бехарца Дала уьш Ӏалашбар шена тӀе эцна волуш волчу Дала Ӏалашбойла уьш.